Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl ses açılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce yapacağımız genelden gelişmişe tıklayalım. Diğerden video kayıt ayarlarına tıklayalım. Mesela birinci layık sizinki Windows 7 ise burada zaten çıkacak. Bir de iki tane daha şey çıkacak. Benimki Windows 10 olduğu için Windows 10'u seçiyorum. İkinci aygıt olarak bunu hoparlör, ya bunu şey olarak seçeceksiniz, mikrofon, ses çıkmasını istiyorsanız ve bunu yaparsanız bu olmaz, ses çıkmaz. Bunu yaparsanız ikisi de yani olur. Bunu da yaparsanız tamam deyin artık deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle çok kısa ve çok basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapamayanlar varsa yapabilirim her türlü. Görüşmek üzere.